oceanom, czuwi Atenas, Gisla, Fina, Venko. Sami te anon, nici usida sur la sama Venko. Sami te anon, czuwi laboras por libona mondo. Oje, sami te anon, kion signifas familia rondo. Multaj homoj miras kaj miras kial mi Esperanton parolas. La klarigo estas simpla, mi tiel volas. Kaj mi ne vivas en historii, nek venas del futur. Mi ekzistas hodiaŭ, antaŭ mi neniam mur. Mi volas esti bona homo kun amikoj en ĉiu domo. Saluti esperantistojn en Ŝanhajo kaj en Romo, kaj en ĉiuj lokoj kiujn ne eblas mencii. Vi devas tion scii. Sami de ano, ĉu vi atendas ĝis la fina venko? Sami de ano, ni ĉiuj sidas sur la sama benko. Sami de ano, ĉu vi laboras por pli bona mondo? Oh yeah! Sami de ano, kion signifas familia rondo? Esperanto iam venkos, ne demandu min. Eble ĝiam venkis, sed oni ne sufiĉe tion prezentis, ĉar sentis homoj la neceson fari aferojn tute aliajn. Ne gravas, mia havas amikojn miajn. Por mi tio certe bonas, mi pli multe ne bezonas. Bele estas tiel, mi nenion al vi ordonas. Ne batalas, mondon ne ŝanĝas, ĉar ne eblas. Tio ja kompreneblas. Sami de ano, ĉu vi atendas ĝis la fina venko? Sami de ano, ni ĉiuj sidas sur la sama benko. Sami de ano, ĉu vi laboras por pli bona mondo? Oh yeah! Sami de ano, kion signifas familia rondo? Sami de ano, ĉu vi atendas ĝis la fina venko? Sami de ano, ni ĉiuj sidas sur la sama benko. Sami de ano, ĉu vi laboras por pli bona mondo?